Hola, nuestro equipo está conformado por Carlos Eduardo Estrada Hernández, José Roberto Ramos Rodríguez y su servidor Jesús Alberto Ríos. Voy a comenzar con la introducción de lo que es nuestro proyecto, que es una mancuerna barra extensible y retraíble para hacer ejercicio. Como introducción, pues tenemos que en el mundo del ejercicio se muestran varias necesidades, tales como que todas las personas que acuden a gimnasios saturan las herramientas para hacer ejercicio, como las mancuernas, las barras o las máquinas. Entonces, nuestra solución, lo que nosotros propusimos, es hacer una mancuerna que también se haga barra y así poder hacer brazo, pecho, espalda a la vez, incluso pierna, y así reducir tiempos, poder reducir tiempos y optimizar el tiempo de los deportistas. Compañero Carlos va a dar la justificación de lo que es nuestro proyecto. Realmente la justificación son puntos muy lógicos, en donde, pues bueno, detrás de esta nueva propuesta, realmente nos basamos en la búsqueda de una solución, pues, por así decirlo, más versátil, ¿verdad? Y más conveniente a la hora de que las personas, pues, traten de utilizar este tipo de herramientas en su entrenamiento. Y claro, o sea, realmente puede afrontar o puede quitar las restricciones de espacio, incluso transporte, de tiempo, y pues también puede aumentar la variedad de ejercicios, ¿verdad? Inherentes al tipo de mancuernas y también al tipo de barra que se usaban antes en las tradicionales. Y bueno, este diseño nos ayuda y surgió como una propuesta. Está como bien les he dicho, la optimización del tiempo y del espacio. Siguiente. Después está una variedad de ejercicios y grupos musculares abordados, ya que pues al juntar este tipo de piezas, lo que nos da pues sería una amplia extensión de ejercicios y aparte pues es esencial para un entrenamiento completo y equilibrado para la persona. Después tenemos los mecanismos de ajuste y seguridad, que pues esto más que nada brinda protección a la persona que esté tratando de usar dicha mancuerna. Después tenemos la reducción del número de equipos requeridos. Esto también podría entrar en la justificación sustentable, ¿verdad? Que, pues bueno, quisimos verlo como un enfoque más estratégico que busca tratar de optimizar los recursos y aparte mejorar la eficiencia operativa del mismo. Y bueno, otra justificación sustentable es el impacto ambiental, ya que con la reducción del número de equipos de entrenamiento que se implementaría al usar al usar toda la pieza, pues bueno, entonces esto no solo reduciría en los gimnasios, sino que también tendría incluso beneficios económicos y aparte operativos, ¿verdad? Y estos solo son algunos tipos de justificaciones y puntos que vimos y que comparamos al hacer esta pieza. Bueno, pues como siguiente tema tenemos la metodología que usamos para realizar este proyecto, que fue hacer una lluvia de ideas, entre las cuales propusimos primero diseñar y fabricar una nueva herramienta de mano que sea ergonómica y eficiente. La otra es, para el desarrollo, pues, se propuso hacer una lluvia de ideas, que es lo que ya acabo de decir. Crear un candado para bicicletas que sea resistente al vandalismo y más fácil de usar para los mismos ciclistas. Otra idea fue un prototipo de una máquina de ejercicio que combina varias funciones en un solo equipo, un sistema de almacenamiento inteligente para herramientas y finalmente herramienta para hacer ejercicio que mejore y optimice su uso para realizar múltiples ejercicios con una sola herramienta, que es por lo que nos decidimos.
Aquí están los dibujos en CAD que realizamos. Son 5 piezas en total que materializan todo nuestro producto. Y a continuación vamos a presentar los videos de las simulaciones. Vamos a concluir con los resultados iniciales, perdón, finales. ¿Me escuchó? Sí, Ok. Bueno, para concluir con estos resultados finales, pudimos obtener un producto innovador que aparte pues cumple con estas expectativas, ¿verdad? Y aparte satisface las necesidades que propusimos desde un principio. Y bueno, el resultado final es una mancuerna extensible y retraíble para hacer ejercicio y así poder optimizar su uso para deportistas. Y como conclusiones, ya como equipo, concluimos que obtenemos que el mecanizado en CNC realmente nos ayuda y ofrece las mejores ventajas a la hora de producir pues este tipo de piezas y, y aparte el aprender a usar los ciclos de taladrado, así como ranurado, roscado y más aparte acabado en torno y así como sus análogos en frazadora, esto, este tipo de mecanizados nos ayudó a poder comprender un poco más de cómo funciona el mecanizado CNC. Muchas gracias. bien. Nuestra presentación de proyecto sería todo. Ahora vamos a continuar a decir lo que realizamos cada integrante para materializar este proyecto. Por mi parte, pues yo hice la introducción, que son las conclusiones, el programa de 3 piezas, de las 5 totales que son, y acomodé el documento. Compañero Carlos dirá lo que realizó. Y bueno, por mi parte, realicé la justificación de este proyecto, también el marco teórico comparando otros inventos y más aparte también las simulaciones de los programas y de las piezas, como vimos en la presentación. Y nuestro compañero José no se pudo presentar, pero nos mandó un video para poder presentarlo, en el cual nos explica lo que él realizó.
parte del pie y voy a poner un segundo. Buenas tardes, mi nombre es Roberto Ramos. De mi parte, lo que contribuye al desarrollo del proyecto fue en el diseño de las piezas para el ensamblaje y en la elaboración de los planos de ingeniería de cada uno de ellos. También contribuí en el desarrollo de la programación CNC de las piezas 2 y 5. La número 2 fue entorno CNC, considerando un proceso de taladrado de agujeros pasados realizado con una broca de 14 milímetros a 310 milímetros de profundidad, lo que viene siendo a lo largo de toda la pieza. Para la pieza número 5 fue realizada en fresadora CNC, igual con un ciclo de taladrado L81 con una broca de 15 milímetros, considerando un agujero pasado de 22 milímetros de profundidad y con ubicación en el centro de la pieza. Para esta pieza número 5 también incluimos un mecanizado de contorno en forma de cruz, realizado con códigos de interpolación lineal G01, con una fresa de 8 milímetros y 4 filos. Las materias primas que se utilizaron es acero 4140 para la pieza número 1, es de 150 milímetros por lado y 20 milímetros de espesor, es una barra cuadrada. Y para la pieza número 1 sería una materia prima igual de acero 4140, 30 milímetros de diámetro y 300 milímetros de longitud. No, por nuestra parte sería todo y esperamos le guste nuestro proyecto. Gracias. Gracias.